Day ante ulat-hulatan na lahat manibok kay bangin mga 3 years pa bago mabot. So, kamulat to. Happy birthday. Hindi mo pantang ang birthday ng mapatay mo. God bless you. Much love. Hello, mo pa'y nga aga, iyong tanan. Happy birthday, Agata. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. At marami pang birthday dumating sa iyo. In Jesus' name, in Jesus' name. Naway maging masaya kayo sa inyo, kayong lahat na nagse-celebrate kayo ng birthday mo. Maraming salamat sa Lord at binigyan pa tayo ng ganong kalakas. Glory to God, Agata, and lagi kayong iingat dyan. Kahit wala ako dyan, ang puso ko nasa inyo. Maraming salamat sa birthday mo. Magpakasaya kayo at walang mangyayaring basta't masaya lang. God bless sa inyong lahat. Hello, Agata. Happy birthday. Enjoy. Dual citizen ka na. Marami ng discount yan. Enjoy lang. Kumuha ka na ng God bless. ID mo para pag bibili ka sa supermarket, mayroon ka ng discount. In Jesus' name. More birthdays to celebrate. Na malakas, walang sakit. Amen, amen. Hello, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Auntie Gata. Happy birthday. Happy 60th birthday. I hope you're enjoying your special day today with all the umangkons, mga anak, apo. Salamat han pag-celebratean birthday han iyo. Ante nga mahusay. Siyempre, di mo man ako masupo. Happy birthday, ante. Salamat. Han, imo pagmahalit, imo mga kaumangkunan, imo mga anak, labot-lat imo mga anak, at imo mga kaumangkunan, ako mga kapaturan. Ngan, salamat gyapon ng pag-care kan nanay. Ngan, tagan ka pa untahin mahusay. Of course, ngan mas halawig pa nga kinabuhi para ma-enjoy pa naton na naton kinabuhi nga ginhatag it Ginoo. Pasalamat kita sa Diyos nga despite it mga natabo, anhila gihapon kita nakaka-survive ha daily naton nga mga problema, ngan ha mga umangkon mo, salamat gihapon nga waray niyo pabayahan tigata. Same thing hiya, waray magpabaya iyo. I am so grateful for that and I admire you, antigata, nga nagki-care ka talaga imo mga kaumangkunan. Thank you and I hope you enjoy your best day today. Happy 60th. Love you. Happy 60th birthday, Auntie. We wish you good health, a longer life, and receive more love that you deserve. Salamat hatanan nga imo na ihatag para habugos nga pamilya. Hopefully nag-enjoy kayo natin birthday, and salamat kay patanan nga nagburublig para hiti mo birthday party yan na. We love you and hopefully have a great day. Hi, Auntie Gata. Happy birthday. I am so excited na isa ka niya na nga senior citizen. Damo na't imo makakarawat mga discounts. Mas magiging damo na't imo groceries kay mas buro barato na't papliton. But it's a milestone to reach that age. And I am so happy naging blessed ka ni Lord and imo family. Patuloy padayon naging blessed ni Lord. I am happy with what's happening. I pray and I hope na padayon ang imo pag-serve kan Lord. I am so happy as well that you have met Jesus Christ and nagsiserve ka na church, na attend ka church. Usa nga butang nga akong permiging papasalamat, and I think it is one of the reasons why I became close to you was during Yolanda, during those times na nanginginahanglan hin nanay ang mga imo umangkon, na nawad-an hin pamilya. You stood as their mom.
ikaw ang naging paragluto, ikaw ang nag-alaga, ikaw ang naging nanay hantanan han mga Daria. And I really thank you for that. I've seen your sacrifices, and all I wish and all I pray is sana padayon ang mga grasya and blessings, and padayon nga dumamo iton imo lotions na nakakarawat han imo mga family members, han imo relatives. And may you continue to serve the Lord through your love that you're giving to your family and to your friends. Tikang habalanak, kutob ha ormok. Damo nga salamat. Have a wonderful birthday. Enjoy your day. Hello, Auntie Gata. Happy birthday. Asa ni tamang lugar today. Anyway, happy birthday. I hope na maging malipayon ka permi. And i-love kahit mo tala ng mga anak and mga apo, and hopefully na this day maging very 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 happy ka talaga, and unta makitaan ka namon na nakabikini mag-swimming ka, enjoy life, and thank you so much for being our auntie and a loving auntie. Thank you na every time we are always welcome. Pag mauli kami Tacloban, you're always there to welcome us. So thank you so much, and I hope na maging malipayon ka la permi, ayaw ka stress, ayaw ka kulba. Thank you so much for being strong para hit mga parhaamon na mga umangkon mo, and we love you and we're always here to support you. Happy birthday! Go na! Di ka ba nasa Happy birthday, Agata! Happy 60th birthday. Happy 60th birthday, Agata! Happy 60th birthday, Agata. Wish Yan ko na. ay... sige, ikaw, Anay. Okay, ito. Happy Happy birthday. Happy Happy 60th. Happy 60th birthday, ka. Agata. Happy 60th birthday, Agata. Yan na, kadamot iyo handa. Kaon hinlitson ay pag-alang, pero tumarhit losartan. Wish ko ay mo ta nga mag-enjoy kaya nat imo kaadlawon. Hinauton ta nga maupay ti mo panlawas yan na. Hinauton ta nga bisita mo yan na hira pastor ng Dorothy. Grant unta ni Lord iti mo mga wishes nga matuman. Ayaw ka baraka ito mo panlawas, kaya adati mo mga anak, nagayad pero nga imo, ayaw ka stress, hinautuntang mahirayo kahit mga sakit. Amalay ito ta, God bless you always, good health, happy birthday. Ngan ayaw ka baraka, kay bis kami di magkakadaya na, makadagyap kami. Happy 60th birthday, Guts. Stay healthy, I miss you, and I love you.